yami le ngoma ingayifeli ingoma yami ingayifela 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 mafune kandife ingayifeli ingoma yami ingayifela mafune kandife ingayifeli ingoma yami ingayifela mafune kandife ingayifeli ingoma yami andoyiki imthunga lengoma ingayifeli ingoma yami andoyiki imthunga lengoma ingayifeli ingoma yami ingayifela mafune kandife ingayifeli ingoma yami ingayifela mafune kandife ingayifeli ingoma yami iphiwe le ngoma babadala andiwazi ongababulisi madoda abantu bakuthi abahlala besithi kuthande kwethu umsebenzi wambe kakuhle zulu uthini uDikoko phayile usikisile Mr Koyana Inspector bakwabhokwe ungene evume emasayithini Shumayelo shela pha emakhwaleni bekile bhuti unyana muliso udinwayo kuthi ngumganqo webhubesi Sibumabura kuthi udume ngobufushane madoda xa ubhekile kodwa imisebenzi mide AV kuthi ngo-APP madoda pha inyanga apha eKapa Talwayi yabulisa bhuti ubanayo kwamhlaba wasenyanga wakwamsiya emnqabeni yabulisa bhuti James eThekwini yabulisa sisi oh kuthiwa nguSmall SA uSifiso kaMtheyi Anelisa yabulisa sisi pha wamaqhubi pha wacoda uthini ubhutshifi pha mazi nobuse emakhwaleni nobuse emantshaneni andikwazi bhuti bethini into yakho kodwa ke kuthiwa ke izibongo zakho kuthi ngumapuphelele nentuba ovukelele nayo manyani yazi ke noba ijalona hayi Goldberg yabulisa bhuti yabulisa uthini unyambosi nayo pha kwamhlaba wasenyanga madoda message automatic umtshini ositshintshayo onke pha kwaDixi nekefi ndiyabulisa bhuti uthini udadi xolela yabulisa apho uhleli naye nomzukwana lithi molweni bobhuti ngamlibala kanjani uzalo labo pha uKG Sweet papa sinobhitha sweet skoroko hayi ingayifela makufuneka ndife ingayifela ingoma yami ingayifela makufuneka ndife